Mga kasugbong, adi na liwat kita hiton aton programa nga Community in Action. Kasugbong ko an Pulisya, hiton aton official Facebook ngan YouTube channel, Kasugbong han Estehanon. Ug sugad man hiton aton online radio, i-Google search la hiton aton online radio, https://969fmcanavid.com. Ini hi Kuya Bong Moscosa an magiging kaupod niyo hin aton pagbisita ha bungto han Oras, Eastern Samar. Ngan yana, mga kasugbong, inin makakahampang naton iton Acting Chief of Police iton Oras Municipal Police Station, hi Police Captain Erickson D. Balbabuco. Inin para naton makahimangraw parte hiton paz y orden hiton bungto han Oras ug sugad man hiton sitwasyon ha politika hinin mainuswagon ngan maanyag nga bungto han Oras, Eastern Samar. Balik kita hiton aton programa nga Kasugbong ko an Pulisya, Community in Action. Adi aton kahampang yana, hi Police Captain Erickson D. Balbabuco, iton Acting Chief of Police han Oras, Eastern Samar. Maupay nga aga, Sir Erickson. Inin, kumusta iton paz y orden han bungto han Oras? Ha pagkayana, Sir Bong, iton paz y orden hiton munisipyo hiton Oras, Eastern Samar is generally peaceful ha pagkayana. Pero bisan kon it aton situation is generally peaceful, diri la gihap kita natagya. May-ada ta la gihapon mga activities, police activities nga ginbubuhat para ma-maintain iton peace and order, ma-maintain iton kamingaw hit aton bungto. Nakada na it aton pag-provide hit police assistance desks dida hit mga matatawo nga lugar, it aton mga kapulisan makikita nga aada. Madali daraonan para diretso kami makaresponde kon ano man it call for help hiton aton mga molupyo. May-ada ta mobile patrolling, may-ada ta foot patrolling, and may-ada ta Comelec checkpoint nga gindudumara yana regarding han aton Comelec gun ban para maiwasan iton pagdinaradara hiton mga molupyo hiton illegal nga pusil nga posible gamiton hit mga kriminal nga makapagbuhat hira hin krimen didi hit aton lugar. Okay, so, sir, ha pakabug-osan, ano, mamingaw nga mamingaw gud iton bungto hiton Oras. So far, sir, ha pagkayana. Oo, para iton aton mga residente, mga molupyo, ug sugad man iton mga lokal ngan foreign tourist, inin safety hira kuman hiton bungto han iton Oras. Ha pagkayana, oo, Sir Bong, garantiya naton it ira safety ha pagkayana. Dinideployan ta it mga matatawo nga lugar. Okay. Hin mga kapulisan, may-ada ta patrolling night and day, pati it kaagahon para masigurado iton peaceful community kat lugar. Okay, sir. Inin, damo nga salamat. Salamat. Congratulations iton pagmintinar hiton kamingawan han bungto han Oras. Pakli naman kita, sir, nga hiton sitwasyon politika hiton bungto han Oras. Kumusta iton sitwasyon na politika hiton bungto hiton Oras? Pagkayana, may-ada ta iton political situation, may-ada ta duduha nga kandidato for mayoralty, may-ada ta duduha nga kandidato para vice mayoralty, may-ada ta 17 nga kandidato para hiton SB members. May-ada ta hiton nga 17 usa an aton independent candidate. Okay, so, inin, nagpapadayon yana iton pangampanya hiton aton mga kandidato, labi na gud nga diri na maiha, pira na la ini ka adlaw, magkakamay-ada na kita hin piniliay. Inin, sir, kumusta iton preparasyon hiton aton kapulisan? Nagpo-provide ba kita hin perimeter security hiton aton mga kandidato para hiton ira pagdumara hin mga meeting ha mga barangay? Aton na hira ginpahibaro an ngatanan nga mga kandidato ha pareho nga partido. Kay duduha man la an partido nga nagkukuan dinhi, duha man la an for mayoralty. Ginpahibaro ta hira nga Kon kinahanglan nira hin police security during it ira meeting, andam kami. Bisan hin-o nga partido, ha kaluyo man o ha kalayo man. Pero bisan waray nira request, kon nahibabaro kami nga may-ada nira meeting, pinakakadto ko ta kapulisan, pinapapatrolyahan, pinasi-secure, diri la an mga nagpaka-uniform. May-ada ko gihap mga covert and security nga nagpaka-plain clothes la para i-assist iton security situation hit area. Para mapugngan iton mga posible nga diri Panhitabo. Violent nga mga panhitabo. Okay, sir. Inin, may-ada ba naton naobserbaran nga mga nagpapabilin or tinatawag naton nga mga personal bodyguard, securities hiton aton mga kandidato? Pagkayana, base naton intelligence monitoring, didi ha police security, waray man hira nag-request for police security. An parte naman han ira pag-provide han security han ira mga, kon iba nga mga agency kinuha hira, ha aton pagkahibaro ha pagkayana in waray man. May-ada la nira mga ginkakagrupod, mga supporter. Supporters la. Okay, so waray ta ini nga presence of armed group dinhi hiton bungto hiton oras. Sa pagkayana, waray pa kita presence of armed group, pero di kita natagya. Okay, okay. Continuous it aton monitoring. Adlaw gab-i, sige it aton pagpinangalap hin impormasyon kada barangay para masigurado ta nga waray hit aton area sugad hiton nga mga tawo. Oo. Kay asya ini it gintitikangan hiton mga panarhog para bumoto hin usa nga kandidato. Kon may-ada na usa nga grupo, private armed groups, nga maglilibot-libot hin usa nga barangay para panarhogon ini nga mga botante, sumuporta hin usa nga kandidato. Asya it usa nga kinikitaan, Sir Bong, bangin hira magamit or gumamit it mga politiko hin sugad hini. Asya it at ginaandaman, asya it nga continuous tat monitoring para mapugngan. Kay makuri na kon matikangan it sugad hini nga mga panhinabo. Okay, so 24 oras, ano, iton aton kapulisan naka inin andam pagsuporta. Sir, inin pananglit, ano? Di man kita nagtitigo-tigo iton mga manhihitabo. Pananglit man la, sir, may-ada maobserbaran hiton aton mga residente dida hin usa nga barangay nga may-ada hini nga presence of private armed groups. Ano it pwede buhaton hiton aton mga residente kay considering nga iton aton, limitado iton personnel naton ha istasyon para magin kasumpay gihapon an aton mga residente han pagmintinar hiton kamingawan hiton aton mga lugar? Unang-una, ano, kon pwede nira maipahibaro ha amon iton nga mga impormasyon nga mga sugad hiton. May-ada namon hotline numbers hit amon istasyon, aadi, 0905-239-8645. An amon station hotline ini. Otrohon ko, 0905-239-8645. Ha amon station hotline iton. May-ada man namon daman an kanan programa han aton higugmaon nga Provincial Director, Police Colonel Ernesto R. Macasil. An aton kanan Kaugop hotline. Aadi, 0947-3961-530. Otrohon ko, 0947-3961-530. Ngatanan nga ira maobserbaran didto hit barangay, Sir Bong, nga posible makapag-create hin danger hit community or violence, threat hiton life and property hiton aton mga molupyo, pwede it hira magsumat ha amon through hini nga mga hotline. Inin, sir. Nga hin, may-ada pa namon Oras Police Facebook account. Facebook account. Amo tanan. Siyempre, maghilig na it aton yana mga molupyo. Haros ngatanan it barangay may-ada na wifi. Wifi. So, pwede magdirekta hira, i-search la nira iton Oras Police. Adto it, pwede hira mag-chat ngadto kun ano it ira naobserbaran it ira barangay. Okay. Right away, makadto kami it kapulisan to i-validate, validate, evaluate, investigate kun kamatuoran ba ini or ano. Tapos, i-assess iton situation kun ano it amon mga appropriate police intervention nga bubuhaton. Pananglit, sir, usa nga residente, ano it iya kasiguraduhan nga matatagan hiya hin seguridad kun pananglit maghatag hiya hin impormasyon ngadto hiton aton kapulisan? Kay usa ini it usa nga problema, adi nakikipagsumpayan iton aton mga residente ha pulis kay nahadlok iton ira seguridad. Di man it namon igda-divulge, di man it namon igpapasamwak it iya identity. Pwede man it namon taguon la for the purpose it iya security. Para diri da mamanganib it iya, ma-preserve da man it iya life. Diri da mamanganib it iya kinabuhi. Kun hin Jorge, pwede it hiya makipagsumpayan ha amon hin sekreto la nga pamaagi. May-ada man namon contact number, hotline, may-ada man namon Facebook account. Pwede liwat personal, pwede liwat personal, kuman ha opisina. Okay. Oo. Kun kuman ha opisina, diretso la hiya nganhi ha akon. I-chief of police la it ira istoryahon. Istoryahon para ma-preserve ko iton kuan kay secrecy. Sekreto, maging sekreto la. At least, ako la nira sumatan, ako naman it magdi-determine kun ano naman it akon appropriate nga bubuhaton, sakto nga bubuhaton. So, bueno, mga kasangkayan, iton aton pagpalayon, iton aton programa nga Kasugbong Ko an Pulisya, iton Community in Action. Ini ura-ura hin kaklarado, ano, iton pakipagsumpayan ni Police Captain Erickson Balbabuco, iton Oras Municipal Police Station, labi na gud ngadto iton aton mga molupyo ha barangay. Para siring pa, dahil iton kakalimitado iton personnel iton Oras Municipal Police Station, inin ready, 24 oras. Pwede igpaabot ha ira pinaagi iton Facebook account, iton hotline, iton istasyon, an Kaugop Hotline, ug sugad man, pwede gihapon niyo bisitahon iton aton opisina. Opisina hiton Chief of Police, meaning gwapito nga Chief of Police hiton Oras. Accommodating anytime, basta parte hiton mga impormasyon nga sensitibo para gihapon hiton aton seguridad. Bueno, pagpadayon hiton aton programa, inin pakli naman kita nga hiton mga magpaso-paso pa nga mga istoryahon, labi na gud yana nga tikaharani na iton eleksyon. Sir, inin, kumusta iton pagsarang hini nga mga fake news? Ano iton mga pwede buhaton hiton aton mga residente ug sugad man iton aton mga kandidato kon pananglit nagpapasamwak hini nga fake news? Okay, about hini nga fake news, ayaw la kita diretso kon may ta ma-receive nga mga information through social media, through text messaging, or kon ano pa man nga means of communication nga magpapakarahat hin sa igkasi-tawo, kon ano pa man it contents it information nga ma-offend it usa nga tawo, i-determine ta. Ayaw la anay kita diretso pag-ayon. Ayaw la kita diretso pagkuan nga ungod iton, kamatuoran iton. May-ada ta man sinisiring nga magre-research anay kita kon ano ba talaga, kon ungod ba ini o diri, maging mapagmatyag, maging mapanuri it tagsa-tagsa para diri kita mabiktima hini nga mga fake news. Kay kon mapadara kita hiton fake news, waray pa naton ka-validate kon tama o diri an iya information, bangin misinformation ini, paano kon may nahinanabo na nga diri maupay? So, susurion ta la anay, Sir Bong. Para sigurado kita. Oo. Kay ini siya tanan, labi na gud yana nga timpo politika, ano? It siya hiton mga pulong, mga impormasyon nga kun diin siring papakaupayay, it iba naman pakarautay. Pakarautay. O kinahanglan mapagmatyag kita, ano, mga kasugbong hiton paglaganap hini nga mga fake news, labi na gud hiton aton mga kandidato. Kon totoo ba o diri ini. Inin, sir, diretso kita ngadto hiton kuan, inin mga issue yana. Labi na gud, diri na gud maiha iton, pira na la ini ka adlaw, magkakamay na, 12 na la. 12 na la ka adlaw, mga kasugbong, inin, sir, inin, kumusta iton, may-ada ba posibilidad iton, ano iton mga pwede buhaton kung may-ada posibilidad hin pagka bangin magkamay-ada iton tinatawag nga vote buying and vote selling. Ano ba ini nga para iton kasarayuran iton aton mga namamati nga nagkikita iton aton nga programa Kasugbong ko an Pulisya? Aton kaklarohon kun ano ba ini iton karugbasidyon hini nga vote buying and vote selling? Didi hit Comelec Resolution number 11104, it nakabutang didi adi, akon babasahon, ano, para hit kaklarohan hit at mga malupyo. Ano ba it vote buying, hit vote selling? Iton vote buying is an act of giving, offering, or promising anyone of, number one, money or anything of value, any office or employment, franchise or grant, public or private, to make an expenditure directly or indirectly, cause an expenditure to be made to any person, association, corporation, entity, or community in order to induce anyone or the public in general. Ano it purpose hit vote buying and vote selling? Adi, to vote, pagbotos, for or against any candidate or withhold his vote in the election or to vote for or against any aspirant for the nomination or choice of a candidate in a convention or similar selection process of a political party. Iton vote selling adi, it iya definition. Act of asking or receiving directly or indirectly of money or anything of value, any office or employment, franchise or grant, public or private, or makes or offers to make an expenditures directly or indirectly for any of the above mentioned reason. Ano man it iya penalties hini? Kon makamay-ada ka violation hini, ya adi, imprisonment, kaprisuhan of not less than, diri maubos hin 1 ka tuig, di daman masobra hin 6 ka tuig. Not subject to probation. So, di ka entitled para hin probation. Diri ka pwede makapag-probation ini, ano? Disqualification to hold public office kung government employee ka. And deprivation of the right of suffrage. Di ka makakabotos na. Di ka na makakabotos. Oo. Asya it penalidad. Ngahin, for political parties, may-ada fine niya. May-ada nim babaydan. Di maubos hin 10,000 pesos. So, puro rin kahigpit. Mahigpit it aton Comelec. Kay nag-issue hira hin resolution para sundon hit aton mga molupyo. Binutangan na hin ano it definition, ano it purpose it vote buying, ano it penalty. Ada na, ura-ura na la. Okay. Oh, so, magkomentar pa kita hini. Duduha ini, ano, sir, vote buying, and vote selling. Selling. Sir, inin, karuyag ko klarohon, hira hin-o pa ba iton pwede magin exempted hini nga vote buying and vote selling? Kasi kung nagbaligya ako, pinalit ako, maduha kita, mag-uupod kita ngadto ha pagkasuhi. Hin-o it mga pwede hini mga exempted hini nga vote buying and vote selling, illegal nga aktibidad? Exempted. Katlanay, katlanay. Okay. Iton magiging exempted iton vote buying and vote selling, iton base iton provision, ano, iton matestigo nga tawo nga may involvement. Matestigo hiya in favor of the government nga may-ada vote selling, vote buying. Hiya an magiging exempted han aton, han effect han aton Comelec Resolution 11104. Okay. Oo. So, may-ada na kita vote buying, may-ada kita vote selling. Sir, idugang ta iton, ano ba ini tinatawag nga abuse of state resources? Ini pag-abusar hiton mga karikuhan hiton aton gobyerno. Labi na gud kay ada ka posisyon or may-ada ka impluwensya ha gobyerno. Ano ba ini it karuyag basigan hini? May-ada ta mga government properties nga pwede magamit kon abusuhon it power hit aada pa pwesto. Ano? Nga may kapasidad para kontrolon, makontrol, makakontrol, may power, makontrol nira, nga pwede nira magamit. Halimbawa, mga government properties, mga vehicles, okay, nga gagamiton hiton pangampanya in relation hit ira pangumbinser hit aton mga molupyo para umapuyar, bumoto sa ira. In, diri pwede. Diri hira pwede gumamit. Mga barangay hall. Government money. Mga government properties, again, and government properties and mga barangay hall, mga, kun may pambot ngadto ha ira iya nga government property gihap iya, diri gihap iya pwede gamiton. Hin usa la nga kandidato. Hin usa nga kandidato. Okay. So, klaradong-klarado, no, mga kasugbong, iton vote buying, vote selling, and abuse of state resources. Kay gindidiri gud talaga hiton Comelec. Yana in karuyag naton klarohon kan Sir Balbabuco. Inin, naklaro na naton iton hin-o iton mga exempted, ano, iton diri pwede na, iton higagawas iton pagkaso. Kon pananglit nakipagkooperar ka hiton gobyerno para makasuhan an nagkamay-ada hin vote buying and vote selling or nag-abusar hiton resources hiton aton gobyerno. Inin, sir, papaano iton bubuhaton hin usa nga residente kon nagka-obserbar or nakakita or nagin saksi hiya hiton nga mga panhitabo para makadi kita hin exempted hiya han pagkasohi? Ano it iya pwede buhaton? Ngain hiya mapakadto para masampahan hin kaso ini nga mga nag-aabusar, labi na ini nga 11104 Comelec Resolution? Okay. Pwede man hiya magdiretso ngadi hit amon himpilan hit pulis ha Oras. Then, i-assist namon hiya, updan namon ngadto ha Comelec para han conduct an investigation, pag-evaluate kon talaga ba nga sakto it iya report nga ginhahatag ha amon, bangin kon inaurhi, diri sakto, waray ta mga ebidensya, waray mga support, mga support, ebidensya o mga support hit iya alegasyon, updan ta ngadto ha Comelec. Para it Comelec ngan hit PNP magbulig para maaksyonan ta hin sakto. Okay. Ngada hit pag-file hit kaso, ngada hit iton proseso, procedure, sundon ta. Oh, so, an usa nga residente, madaop ngadto ha aton kapulisan para i-assist ngadto ha Comelec. Ngadto ha Comelec. Para magkamay-ada seguridad gihapon ini nga, kay ini sensitibo ini, sir. Oh, pwede naman niya, diri niya ipasikreto la naman niya nga iya pagkuan ha amon. Oho. Antemano, pakipag-coordinate or pag-inform ha amon, pag-report, ipasikreto la niya kay bangin daw mamanganib it iya kinabuhi. Okay, ginklaro ini naton, sir, kay labi na gud nga tipaharani naton eleksyon, bangin man la magkamay-ada hini nga mga pag-abusar. Asya. Iton usa hiton mga katungod hiton sagrado nga katungod hin botante, in nawawara. Dara ini nga mga tigsingabot hin panarhog o ano man, pamalit hin botos, ug an iba naman liwat, karuyag magbaligya. So, uring kaklarado, ano, mga kasugbong, iton pagbaligya hin boto, hin botos, in diri, nga diri pwede, ngan may-ada penalidad, sigon hiton Comelec resolution ngan iton aton Omnibus Election Code. Okay. Inin ha pagpadayon aton na paghimangraw, sir, inin, diretso kita ngadto iton harani na iton election day. Iton bispera. Ano iton mga gindidiri nga mga buruhaton? Labi na iton harani na iton eleksyon. Ano iton mga gindidiri iton para masunod iton aton mga residente? Iton bisperas iton eleksyon, magkakamay-ada kita hit, sigurado kita, magkakamay-ada kita hit hin liquor ban. So, bawal na naman pagbaligya, bawal pag-inom hin mga magpakaharubog nga mga irimnon. Ug sugad man, sir, napapadayon gihapon iton aton election gun ban? Oo, padayon la gihap iton, Sir Bong, it aton election gun ban. Okay. So, balik kita, sir, ngadi han aton vote selling, ano, vote buying. During election day kita. Inin may-ada mga higayon nga kun diin iton usa nga kandidato, in nagkakamay-ada tinatawag nga hakot system. May mga residente, mga botante han usa nga lugar, paghahakot ngadto han usa nga polling center, balik, amo it iya ginbubuhat. Ito na, ano ba ini? Considered ba ini naton nga vote buying hiton mga kandidato, hiton mga botante? Or ano pwede buhaton hiton mga residente? Diri ta hin ginbabaliwara it sugad-sugad nga incident. Kon may-ada ta ma-monitor, igindidirigga in sugad. Kay, siyempre, kon kandidato ka, kon sugad na hit ginbubuhat, imo paghahakoton it mga botante. Botante in favor ha imo. Siyempre, pwede rin ma-consider iton nga supak hit aton mga existing nga balaod, apan kaya na. Momonitoron ta it. Tapos, ay, paghalangit molupyo, pag-report niya diha amon para may-ada ta kaangayan nga aksyon. Okay, inin medyo mapaso-paso, ano, ito naton mga istoryahon, mga kasugbong. Labi na gud katikarani na iton Mayo 12 nga piniliay. Ngan dida hini, pira na la ini ka adlaw, 12 na la ka adlaw, buwas, Mayo 1 na. Inin magkakamay-ada na hin tinatawag nga pagbarubantay hiton aton mga botante kon hain naman gud iton ira napili nga kandidato. Siring pa ni Sir Balbabuco, sumpayan hiton aton mga residente ngan hiton aton nga pulisya para mamintinar an kamingawan han aton barangay dida hiton panahon han eleksyon hiton Mayo 12, tuig 2025. Ha pagpadayon naton nga programa nga Community in Action, Kasugbong ko an Pulisya. Inin aton naman pakianhan ni Sir Balbabuco iton iya mensahe. Tagan naton hini gayon hiton mensahe para hiton mga Orasnon nga makipag-urusa para mamintinar iton kamingawan hiton bungto han Oras. Mainuswagon ngan maanyag nga bungto han Oras nga nasiring pa manam-it pagpuy-an an sarili nga imo natawhan. Sir, inin mensahe nimo para hiton aton mga Orasnon. Para han aton mga molupyo han Oras, Eastern Samar, ha pangunguna namon Chief PNP, Police General Romel Francisco D. Marbil, dayon ngadi han amon Regional Director, Police Brigadier General G.R. Cumigad, dayon ngadi han amon Provincial Director, Police Colonel Ernesto R. Macasil. Hi ako, as Chief of Police of Oras Municipal Police Station, Police Captain Erickson D. Balbubuco. In nagsisiring ha aton ngatanan nga iton pagserbisyo hit pulis in waray kami hini kinikilingan. Ha pareho nga kandidato, balanse it amon pagtratar. Remain apolitical kami. Waray namon nagiging favorite, nagiging inaapoyaran. Neutral kami, as command by our Chief PNP, down to Regional Director, down to Provincial Director. It akon la message hiton mga molupyo, maging mapagmatyag kita, iton, labi na iton mga botante it aton lugar, hinatag na ha aton han balaod an aton mga kathungon para pumili it aton mga kandidato. Para ngadi han aton mga kandidato, an ak masisiring, hikamo po, sir, ma'am, iton may-ada kapas, may-ada gahom para makontrol it iyo mga supporters. Sana po buligan niyo it kapulisan nga maging mamingaw la it aton eleksyon hit yana nga national and local election 2025. Kay natuo ako nga hikamo it may gahom para kontrolon it aton, it iyo mga tawo, mga botante, mga supporters, nga iwasan ta iton bayolente nga mga panhitabo. Ngan kon may-ada man niyo concern nga dida akon opisina, pwede kami niyo kontakon it amon mga hotline numbers. It amon Kaugop hotline, it amon station hotline, ngan labi na hiton amon Facebook account, hiton Oras MPS, and Police, Oras Police. Good luck ha ngatanan nga mga kandidato nga madalagan yana, kandidato hit national local election. Magpapabilin it kapulisan nga neutral, magpapabilin it kapulisan hiton Oras nga magmimintinar hiton peace and order. Makakaasa po kamo, mga ma'am and sir, nga adi kami ha kakalsadahan hit pag-prevent hiton mga violent incident. An pag-prevent nga iton may mga armas, magamit nira hiton diri maupay nga krimen in relation hit aton eleksyon yana nga 2025. Damo po nga salamat. Good luck po ha iyo ngatanan. Mga kasugbong, amo adto an aton pakighimangraw kan Police Captain Erickson D. Balbabuco hiton Oras Municipal Police Station, hiton aton Acting Chief of Police, ngan sugad man hiton pagpadayon hiton aton programa nga Community in Action, Kasugbong ko an Pulisya. Ayaw niyo ngalimti hiton pag-subscribe, pag-follow, ngan like hiton aton official Facebook ngan YouTube channel, Kasugbong han Estehanon. Ug sugad man, i-Google search la iton aton online radio, https double dot or colon double slash 969fm kan avid.com. Ini Kuya Bong Moscosa nagsisiring nga maupay nga adlaw ha aton ngatanan, ngan padayon iton pag-alinsusunod hiton mga programa hiton aton official online radio station, an Kasugbong han Estehanon, ngan live and direct tikang hiton bungto han Oras, Eastern Samar.